gustaría saber cómo una idea en un diseño digital se convierte en una pieza de madera perfectamente acabada? Te llevaremos detrás de las escenas para ver cómo las máquinas CNC en Team Forest hacen realidad los diseños más complejos. El acrónimo de CNC significa Control Numérico Computarizado. Una máquina de CNC es un dispositivo controlado por un ordenador que puede cortar, tallar y fresar diseños programados de una madera. En Team Forest podemos hacer piezas o componentes a la medida de AAA, OSB, melamina, MDF para las industrias de empaque, cocinas, interior de unidades de transporte, retail y demás. Contamos con la mejor maquinaria CNC para brindarte productos de excelente calidad. Si quieres saber cómo funciona, síguenos para más.